pegiñ àr outo. Kozh eo memes tra ha pignat a ra kalz buanoc'h egedomp. Pell eo bet ar mene ha ret eo strivañ c'hoazh. Dirazomp, laouen ha prim, setu Haruto, un den 70, bev-mik, o redek kazi. Akina, talvezout a ra ar boan dont betek amañ, ket? Klask derc'hel soñj eus an disterañ tra 'peus gwelet hiziv. Fenoz e skrivi da haiku kentañ. Klask sellet a-dreñv dit, en oabl, war an douar, an disterañ loen, al lapous bihanañ, an amprevan o redek e-barzh ar geot. Sirius-tre on deuet da vezañ. N'eo ket forzh piv an den kozh. Un den brudet e bro Japan a-bezh evit arz an haiku. An impalaer zoken zo deuet da goulenn alioù digantañ. N'eo ket pinvidik, sot gant an haiku ne lavaran ket.